dawan ki ham sin iyong nga la kam kil wa per hason ki wa miat wa thaba ya ka bertai ki wa bentia ngai ajan pala kam kahi open chapo ye ne maya ne bhawa kwa o unes kan kichirata ye ni maya iyong ngayong pa ngày liang iyong nga cầm qua des nhau hip hop